Nomor 272, Serdadu Masehi. Sibegiken kata Dibata. Kepe denga kulupa, PA-nta dari Priskila enda, ayat 26. Turiken ngasa ja pengangkanndu dalan kegeluhen e. Pedas-pedaslah, enggo mahasiswa. Kulihi ka. Bahan PA-na ayat 26. Turiken ngasa ja angkandu dalan kegeluhen e. Me ndai penungkunen. Jadi cuba turikenndu ngasa ja nge angkandu dalan kegeluhen e. Enggak? Wah, ini bukan lagi tukang masak. Ini bukan tukang masak dia, sudah dikalahkannya Apolos. Ini lanai bo nggiling lacina rumah, enggo talukenna Apolos. Lit bana si meteh surat, jadi erguna bana jelma ndai. Ha? Enda cataten saja. Iman padan si ndekah, jumpa ka kita ras iman padan si mbaru. Ester pang ia ngasamken kesahna guna nelamatken kalak Jahudi. Priskila e pe pang ka ia ngasamken kesahna guna Injil. Kulihi ka, iman padan si ndekah, seperti Sadra, Mesa, Abednego, ya, Daniel, ya. Iya. Pang ka ia ngasamken kesahna i bas padan si mbaru, e me Priskila. Oh, Persila. Oh, ya, ya, Persila. Jadi, labo bas padan si ndekah saja kalak pang ngasamken kesahna guna kinitekenna. Padan si mbaru pe pang nge kalak, ban enggo tehsa dalan kegeluhen ndai. Bahan PA-na. Bahan PA-na. Coba ceritaken. Ngasa ja nge lit. Kai kalimat arah pudina? Bedu kam nambungsa? Mangga beluh kam? Coba turiken ngasa ja nge lit nge bas kam kesusahen ngikut Tuhan Yesus. Jelas penjelasnya itu tidak? Ah? Oh, anak gutul bage? Oh, enda lang. Enda lanai lako sadena. Enda turiken ngasa ja nge kesulitenndu nuriken Injil man kalak si deban. Cocok kalimatna, Mam? Iya, lit nge kesulitenndu nuriken Injil man kalak si deban. Uga Persila seh maka perlu ngasamken kesah. La gia pas kal kalimatna ma ertina sieteh? Yo, endam dua penungkunen. E maka ndai, ya, Roma. Enda Roma 16 ndai. Ndai penungkunen ma. Mejuah-juah man Priskila ras perbulangenna Akuila. Ya, bas bukundu enda malin. Temanku sada dahin i bas ndahiken Kristus Yesus. Oke. Si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Enggo ndai? Mbue bujur kukataken man bana. Labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Enda surat i Korintus nari man kalak Roma. Jadi, Priskila, Persila lanai i Korintus ia. Ya. Tapi enggo ia pindah ku ja? Ku Roma. E maka Paulus i Korintus denga. Iya. Jadi lit ia jah 1 tahun setengah, ya. Ya, jadi 1 tahun setengah ia ras Priskila i Korintus. Ban pemerintahan Roma merubah undang-undang, maka kerinana kalak Jahudi banci mulih ka ku kota Roma. E maka tadingkenna Paulus i Korintus, Priskila ras Akuila sebagai tukang tenda, sebagai dahinna bisnis, mulih ia kembali ku Roma. Tapi Paulus i Korintus denga. Iya. Ban surat enda kari itulis Paulus i Korintus nari ku Roma. E maka Priskila ras Akuila enggo seh i Roma, Paulus tading denga i daerah Korintus. E maka ndai katakenna jenda, pertama sebagai teman si erdahin erban tenda. Paulus pe erban tenda, ban la lit jemaat mbantu misina. Erdahin ia ras Akuila, suruhna Paulus motongi ikan i pajak. Ban langa lit senna, nuan jong musti ku barong kersap. Ya, ini ceritanya dia. Ya, e maka dungna enggo berubah, si la mbiar apa, e maka berubah ia mejuah-juah man Priskila dan perbulangen Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Yesus. Jadi ada kemungkinannya ngadi ia tukang tenda, ban bantuan dari Pilipi enggo reh man Paulus, e maka Priskila pe ngadi erdahin ras-ras ia ngabarken Injil i Korintus. E maka kalimat darah teroh katakenna, bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo kalak Jahudi si lit i Korintus ngataken bujur man Priskila. Ya. Jadi labo saja Paulus tandaina Priskila, perpulungen pe tandaina. Ya, kulis sekali nari, mejuah-juah man Priskila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin. Surat enda i Korintus nari, ya. Temanku sada dahin, akui Paulus, maka Priskila Akuila enda temanna erdahin bas tukang tenda dan temanna erdahin i bas pekabaran Injil. E maka ningku ndai banci kita ras-ras motongi ikan i pajak. Jadi dungna enggo lit bantuan dari surat, dari Pilipi, ngadi Paulus jadi tukang tenda. Enggo bias senna guna ngabarken Injil, sebab kalak Korintus pelit kal, la nggit mereken bantuan man Paulus. Ngerana nggit. E maka Paulus si melingna kal e me i Korintus. Labo ia rasul nina, e maka ula berenakan katanya. Lo dalih nina Paulus. Tapi je me dekahna 1 tahun setengah. Dalam 1 tahun tengah ndai terjadi me perubahan politik Roma, Priskila banci mulihken ku Roma. Ma Roma nari nge Priskila ku Korintus, jumpa ras Paulus i jah. Ma bage? I je nge ia jumpa ras Apolos bage kin? Ntah i Epesus nge ia jumpa? Ma Epesus nge ia jumpa? Iya. Ma bage ari ceritana? Iya, jadi i Epesus nge ia jumpa, ma bage? Iya. I je nge Apolos ngajar ma? Iya. Ya, i Apolos me i Epesus. Jadi Epesus nari me ia lawes ku ja ndai ia lawes? Iputuskenna lawes ku ja ngabarken Injil? Enca gedung ajari Priskila ku ja ia lawes erban surat. Ma bage ndai ceritana? Jadi jumpa Priskila ras Akuila, Paulus jumpa ras Priskila Akuila i ja, i Epesus ntah i Korintus? I Korintus, ya. Tapi Priskila jumpa ras Apolos i ja? Epesus, ya. Jadi bage ndai ceritana. Maka ia kalak Roma, lawes ia ku Epesus, ban kerinana kalak Roma harus, kerinana kalak Jahudi harus meninggalkan Roma waktu masa Kaisar Claudius kurasa. Maka tadingkenna Roma lawes ia ku Epesus, jumpa me i Epesus ras Apolos. Idahna Apolos enda beluh khotbah. Dilona me ku rumahna. Dungna ajarina. Dungna enggo beluh ia khotbah mengenai kegeluhen. Jadi jenari ku ja Priskila Akuila? Mulih ia ku Roma, la ia singgah Korintus. Jadi i ja Paulus tukang tenda ras Priskila? I Epesus atau i Korintus? I Epesus ntah i Korintus? Ma tadingkenna Epesus, njage lawes ia ku Korintus. Jah kari jumpa ia ras Paulus. Ya. Jadi, i jah me ia 1 tahun 6 bulan. Iya. Jenda me ia adi ndai nungkun, i ja kin Priskila Akuila enda ngasamken kesahna? Semua jemaat mengetahui Priskila ras Akuila dalam keadaan resiko besar. Ya, kerinana jemaat. Jadi semua orang memikirkannya hal ini terjadi di Korintus, karena di Korintus terjadi nena e me i Korintus. Sanga terjadi aniaya, maka tading Paulus pe berkat, Priskila pe enggo banci mulih ku Roma kembali, ban ia memang tading i Roma nge sebagai kalak Jahudi. Enda me ngenca. Jadi siulihi ka. Ya, jadi selama di Korintus nge Priskila Akuila enda ngasamken kesahna, sebab jah nge terjadi kesulitenna ras Paulus. Ya, di Epesus kari ma terakhir ia ma, langa si je, Korintus lebe. Jadi siulihi ceritana Priskila ndai. Coba turikenndu, ngasa ja nge iangkandu dalan kegeluhen i bas Tuhan Yesus. Sebab enda me ndai si salah i bas Apolos. Ban Apolos tehsa ngasa peridin Tuhan, oh, baptisan ngenca. Ya. Maka iturikenna me dalan uga maka banci selamat. Jadi bicara sungkun kalak kam, cubaken dage turiken keselamaten si lit i bas kam ena nak nina. Ya, maka perlu sieteh uga nurikenca. Adi enda ndai kai ndia katakenna, kenca bage, kuga cuba sinari. Pang kal ia ngajar i rumah persembahen. Tapi kenca ibegi Priskila ras Akuila pengajaren Apolos, ibabana Apolos ku rumahna jenari alu lebih tepat ipejelasna man Apolos kerna dalan kegeluhen si tuhu-tuhu i bas Dibata nari. Ya. Maka Apolos lawes me ia ngepari ku Propinsi Asia. E maka ibahan perpulungen e surat man perpulungen si lit Akaya, gelah ialo-alona Apolos alu mehuli. I Akaya mbelin kal penampat Apolos man kalak si enggo tek man Yesus arah lias ate Dibata. Enda enggo kabupaten si deban, Akaya ma. Alu la biar-biaren ijabapi kalak Jahudi lebe-lebe kalak si nterem. Alu ngogeken ayat-ayat Pustaka Si Badia, ibuktikenna maka Yesus e kap si engkelengi si ipadanken Dibata. Ya. Ma enggo jago Akuila ndai banci idatca, membuktikenca. Oh, apa? Ue. Maksudku ndai, ma enggo jago Priskila ndai banci angkana mbuktikenca maka Yesus ndai ise. Adi bahasa Indonesiana, maka Yesus ndai Mesias. Ya. Enda me ia. Jadi banci buktikenndu Yesus ndai Mesias? Enda tantangenna jenda. Ya, gundari gia banci nge buktikenndu Yesus ndai Tuhan? Enda nge, enda labo tingkah langku. E maka enggo berguna kal ia i bas Akaya, Apolos ndai, ban enggo datca pengajaren i bas Priskila nari, pengajaren si benar, membuktiken bahwa Yesus ndai e me Mesias. Ya. Paulus pe e nge erbanca maka bertobat. Banci buktikenna Yesus ndai Mesias. Ya. Enggo, tapi ula ndai kita seh jenda, lit kari penungkunen banci sijabarken. Sakna atendu ndai dua poin atendu jenda nari. Turiken asa ja nge dage pengangkandu mengenai Yesus ndai dalan ku kegeluhen. Ma bage saja ceritana? Kam enggo selamat? Enggo. Coba dage turikenndu, engkai maka pang kam ngatakenca kam enggo ku surga? E kari sungkun temanndu. Ih, enggo kualoken Tuhan Yesus, nina. Enggo dialoken Tuhan Yesus ku surga kin? Uga ninta. Maka jabapna kai? Bab Yesus si alokenndu e ku surga kin perlawesna. Ya. Enda nge persoalenna jenda. Ya, e maka buktiken Priskila ndai man Apolos ndai, maka enda me dalan kegeluhen. Adi bage ban Bible Camp si peduaken. Cuba pagi Bible Camp peduaken, topikna cuma sada. Buktikenndu dage, uga maka pang kam ngatakenca adi arah Yesus ndai kam ku surga. E kap masalah enda. Ma labo aku salah. E nge enda si masalah. Engkai maka pang kam ngatakenca ku surga arah Yesus? E kap enda, e nge enda masalahnya Apolos ras Priskila. Apolos la seh i je ceritana. Ia ceritaken mengenai Yesus ndai, ya, iperidiken. Ngasa sakramen-sakramen padan si mbaru ngenca tehsa. Reh Priskila, enggo tehsa makana Yesus ndai me si enggo ijanjiken Dibata nari. Reh ia enggo gundari, e maka bas ia me lit kegeluhen e. E maka usur ogendu kuakap kai Johanes pasal 6. Ya, enda me si dat pengesahen roti si reh i surga nari si enggo itetapken Dibata. E maka adi panndu ras inemndu darah manusia enda, datndu me kegeluhen si tuhu-tuhu. E nge enda masalah. Labo salah alokenna Yesus. Lalah je mungkin sangkutna. Adi aloken Yesus nak ku surga. Engkai maka ku surga adi aloken Yesus? Gundari kusungkun kam, adi erdakan kam, ku ja tamandu adi nggule nurung atendu? Engkai maka tamandu ku api? Ah? Ue, ban api erbanca tasak. Engkai maka la tama kulkas? Mbergeh la kari banna tasak. Enda me rahasia. Nah, engkai maka ialokenndu Yesus kam ku surga? Oh, e kap makana, "Aku me kegeluhen, Aku me kekeken, Aku enggo mate, Aku enggo keke, Aku mulih ku surga," nikapken ingan man bandu. "Aku me si enggo ijanjiken Bapa si ni surga, maka reh me i bas sada wari." Ma bage? Gedang ku pudi age. Tapi e me alasenna. Ya. Ya, maka nina Paulus, berita si enggo penting nina kal kukataken man bandu, e mekapken Yesus enggo mate, tapi enggo keke Ia, e me guna nasapken dosanta. Bagi si ndai, adi tamandu nurungndu ku api, tasak kari. Ban kai? Ban melas api ndai. Enda pe bage. Ban Ia me si enggo, ma bagena ndai. Adi jenda si engkelengi kap banna istilahna. Ia. Alu la biar-biaren ijabapi kalak Jahudi e lebe kalak si nterem. Alu ngogeken ayat-ayat Pustaka Si Badia ibuktikenna maka Yesus e kap. Ia, si engkelengi, si ipadanken Dibata. Kejadian pasal 3 ayat 15, enggo lit je perpadanen Dibata. Maka kesusuren diberu enda mperperken takalndu, tapi kam magut tukul-tukulna. Enggo. Reh me pagi, Ulangen 10, 15. Reh me pagi si seri ras aku, ia me pagi mulahi kam. Arah ia me kari lahir sekalak anak dilaki. Ma bage kitab Nabi Jesaya? E maka banlah gelarna Yesus, masuk kita kitab Matius. Gelah i bas ia me kari dosa umatku isapken. Ia. Ia nggeluh. Labo ia mate. Kematenna guna nasapken dosanta. Oke. Aku kap kegeluhen, aku sumbul enda, aku enda, aku, aku, aku kap aku. Enda me Dibata si jumpa ras Musa i Gunung Sinai. Kata e enggo jadi manusia, enda me si eng maka selamat. Ya, e maka kuban ndai anding-andingenna, engkai maka tamandu adi nggule nurung kam ku bas api? Enggo datndu? Ban api ndai gua melas. Ban Yesus ndai ngenca si itetapken Dibata. E maka ingetndu bas doa Taman Getsemani. Adi banci, la kuinem cawan enda, ulalah la kuinem. Tapi nina Bapa si ni Surga, la lit dalan pulah, musti kam mate i kayu persilang. Enda me sura-sura Bapa si ni Surga, mari laweslah kita, anak manusia, lawes ku Jerusalem, tisik nari ia ipakuken ras si gedangna. Tapi kukataken man bandu, ari peteluken ia keke i bas si mate nari. E maka reh Tuhan Yesus, endeskenNa me kesahNa, enggo selesai. Kai selesai? Si enggo itetapken Dibata ndai arah Ia ngenca banci kita terkelin, enggo dung dahin idahikenNa. Enda buktiken Priskila man Apolos. E maka Apolos pe enggo ka lit gelemenna beritakenna ka e kari adi lawes ia ku Akaya. Lit sungkunndu bas si lebe, e maka kari suaken sungkun nindu, lalah. Injil ban gelarna lah, Bapak. Lalah, enda ma la ban istilahna ma. Ka ban istilahna, dalan kegeluhen ma. Oh, enda dalan kegeluhen si tuhu-tuhu. Engkai maka katakenna dalan kegeluhen si tuhu-tuhu, ban lit Taurat. Tauratlah dalan si tuhu-tuhu. Ue, dalan ku kegeluhen, upah dosa e me kematen. Enda rahasiana. Ya. Enggo biasa dekakndu ntah sungkunndu. Adi bage aku, ntah la nge selamat adi bage, oke. Maka dohen, bah. Adi enggo tamandu nurungndu ndai ku bas bobo api, mati mendu? Reh tasakna ras lang? Reh tasakna. Adi lang, enggo nge keri kadendu. Gasna. E maka dadapndu bage. E maka tiga binanga sanga lit penungkunen. Enggo kualoken Yesus, engkai maka la jadi si mbaru? La nge nggeluh gasna. Ue, engkai maka lit dadapndu bage ma? Iya, memelas teta. Berarti nggeluh terus nari. Andai me imanndu erdakan kita pernanden. Enda ndai imanta si enggo itetapken Dibata ndai, enda kap kena, oke. La lit dalan si deban. Maka dalan ku kegeluhen bana istilahna jenda, la bana selamat. Ndai mate, enda me dalan si ku, ya, ya. Enda me rahasiana i jenda si ituriken. Maka kari banci sungkunndu temanndu, kam ngasa jang turikenndu Yesus man kalakna. Bage Priskila ndai, seh banna Apolos ndai erguna. Enda enggo salah doktrin enda ma. Maka ndai rukur aku, jagon kakken kalak enda sekolah teologia, asa kalak si deban. Maka erlajar ka kami malik tamunta ma bage. Enggo ka jagon tamunta ndai asangken murid-murid STT-ngku. La ia beluh. Ia mestehsa. Ya. Lit penungkunenndu tah, lenga jelas kal kuan. Ya. Maka imanndu ndai erdakan lit ma. Tamandu ku je, mamang atendu, dua maka la tasak-tasak. Enggo 10 menit. Engkai maka la mega, la kudah tambah lasna. Kepeken kai? Enggo keri gas. Enggo alokenna Yesus 5 tahun. La tambah-tambah. Enggo mamang atendu, la kap surung atendu. Ma bage? La tuhu e. Iya. Nah, jadi sanga alokenna Yesus ndai pe, la tehsana tah ise. Ya, ngaloken Yesus nak guna nasapken dosa nina, cocok ka siakap, gelah dosanta ndai siasapken enggo. Adi aloken nina, malu mesera, aloken saja bage. Enggo bene kita. Timai 5 tahun pe, la melas-melas. Ban la lit apina ndai terus. Enggo biasa akapndu adi bage? Jadi lit nge bas kinitekenndu sanga katakenndu, aloken Yesus nak? Kai bas? Sanga ampekenndu nurungndu ndai ka bas imanndu? Melas ntik nari. Si melawenna setengah jam, enggo apa pe kari nggom lit bauna, nggom kari mesenggang sitik-sitik, ma bage? Adi la mesenggang-mesenggang nindu ma bage? Ih, la ke pantas. La lit kepeken, ini, lupa ndai ia nekankenca bage. Enda pe bage, enggo alokenna Yesus, la lit melas-melas. Kai kin bagi si gelgel bage lalap. Lit je akapndu dageken apina? Oh, lit. La kin ndai jenda tungkuna tama ku jo, tama ka ku jenda, maka periksandu kerinana. Maka nina jemaat Korintus juga, periksalah man bandu. La kin kam tek maka Yesus lit i bas kam? Iya. Pala menang kin kam bas pencoban e, adi la kam menang, labo lit bas e bage. Makana, enggo melas enta usur ma bage. Ban imanta ndai ngatakenca melas kari dalam 10 menit. La melas-melas enggo pe 5 jam. Iya, ma enggo salah. Enda maksudna jenda si iajarken Priskila ndai man Apolos la seh ia. Coba min sungkunndu lang, la kari kueteh i ja kam ngera, la kueteh kari i ja nurungndu ndai enggo gundari. Asal lamparken saja bas tungku tasak. Lang, lang. Timai pe la bue. Tek, bage ma. Ila kakak nggeluh tek bage. Tek bage. Sidat, enggo melas enggo. Mali testingna. Engkai maka lalap testingndu, cekari enggo lit bauna ma bage. Enggo ngaloken Tuhan Yesus nina 5 tahun. Sitik kal pe la lit bauna. Ma bage nina Pustaka Si Badia kin? Kubegikenca kam erkiniteken, kata. Oh, kukataken bujur man, ban la kin banci la mesenggang nurung. Nurungndu la mesenggang, ma enggo mamang ate kalak. La banci la lit beritana kam enggo erkiniteken, la ka banci la lit beritana kam nembah gana-gana. La lit, la lit, la lit kita enda la lit beritana ke. Mesti lit beritana kerinana. Enda me iajari Priskila ndai, maka Apolo banci erguna lawes ia ku Akaya. Oke. Coba dage kari ceritaken kai ningku ndai. Ya. Oe. Ya. Lenga buka kak seh kal saja, langsung kundu la kuteh njabap kam. La kuteh nampati. Si pentingna maka Yesus e ngenca banci maba kami ku surga, maka kalak erdosa umpamana, enggo isahken Dibata. Jadi, enda ngenca berate Dibata. Jadi, si debanna bagi si pentingna, si mutlakna. Ah, si mutlakna. Gelar. Oh, aku me dalan kempak Dibata. Gelarna aku kap aku. Andai Keluaran pasal 3 ndai. Ise gelarndu nina Musa, ngaku Dibata, aku kap aku. Kataken man kalak Israel. Reh Yesus, aku kap sumbul kegeluhen. Aku me roti, aku me kekeken. Maksudna, sanga Dibata ngerana manusia ndai, Yesus e ngaku maka Ia me e. Ue. Enggak makana bunuhna atena mis. Nah. Lagi lebe. Maka ko pe denga Yesus tubuh, ma mis ban gelarna kai? Yesus. Sama ya, aku adalah aku, la lit bedana e ras Yesus ertina. Yahweh. Enggo pas, jelmana lebe. Gelar. Ya. Maka ula pakendu gelar si deban, lo keri seri e. Sipedoaken. Ma bage, sipedoaken. Ya. Adi ia kin ia, musti ia kari, kai nge katakenna? Deh, perjatndu kari takalna, ncege karatna kam. Yesus e. Ya, mate kari bisa nipe ndai, makana enggo kita banci pulah i bas kematen ndai nari. Mengatakan pengorbanenna musti terjadi. Ya. Engka makana Jesaya 53 ma bage, siakap kami mbarenda ia nge dosana nge ah, katanya ma bage. Kepeken labo kesalahenta nge si ibabana. Oke. Iya. Ya. Ncege terdohen ka. Mujizat. Wah, kataken salah adalah Nikodemus. Turahna kiniteken Nikodemus, uga pa pe kam reh isuruh Dibata surga nari. Engkai maka bage nindu Nikodemus, adi lang labo banci bandu kai? Mujizat-mujizat ndai. Ngerbanca nggo leket kal Nikodemus. Ncege kataken Yesus, adi la kin kam tubuh pedua kaliken, la banci kam bengket ku bas kinirajan surga. Ia punya kuasa, otorita, kai syaratna ku surga, ia ngenca ngatakenca. Ncege terdohen ka, berkat ma aku ku surga, nikapken ingan man bandu. Reh ka pagi aku mulihken sekali nari. Nah, jadi enda kerinana maba gelah banci sibuktiken ia ngenca dalan ku surga ndai. Taurat tidak bisa. Maka ingat, adi ogendu kal Markus pasal 2, Anak Manusia ada kuasa nasapken dosa i doni enda, idahndu kusasapken dosa ndai. Enda me si enggo kataken cara lebe mbarenda, enggo genapi bas ia geluhna. Maka melala ia terbukti. Iya. Adina khotbah Rasul Paulus, mamana. Ma idahndu khotbah Rasul Paulus, Rasul Paulus pada hari Pentakosta. Sada kal ngenca je pegangna. Oh, Petrus, oh, Petrus di Kisah Rasul pasal 2, ma? Petrus ndai, ma. Sada kal ngenca khotbahna je. Kerinana nabi-nabi mate ikuburken. Raja Daud pe, e pe ia ikuburken nge, ncege deher kuta enda denga kuburenna. Tapi Yesus la banci ia mate, ban ia me sumbul kegeluhen e. Isalibkenndu si mereken kegeluhenndu, tapi nggeluh ia mulihi. Jah ndai me kalak hari raya Pentakosta bertobat. Ya, e maka niku ndai tah jeng salahna maka la lalap kerah nurungndu ndai, bauna pe la lit, kai pe la lit, datas lalap nurungndu ndai. Ya, Yesus si beritakenndu ndai la pas. Enda ma Diapolos ndai kuidah ndai jenda. Gundari coba dage buktikenndu, kam enggo selamat nindu, uga maka kam pang buktikenca selamat. Kuban ka gelah ula kenndu mesera. Kita ma biasa ku Medan naik bus. Arah enda motor ku Siantar, arah enda motor ku Medan. Oke. Nah, ku jenda kam ma bage, oh, enda kap motor ku Medan tena. Ku das kam. La kari ka andu berubah e. Tadingkenndu ka Banjahe? Seh kari Pancur Batu kuga? Oh, enggo panasen. E ma di enggo das motor ndai ia. Langa di kene raunna teh sang ku Medan. Panasen dage kira ngasa ben. Bergehen, pagi pe timai bergehen nge lalap. Ban la ia kedas. Nah, enda me situhuna kal. E maka mbiar aku je nge salahndu ngaloken Yesus ndai. Tamandu nurungndu ndai enggo 5 tahun, kai pe la lit lasna, ban la kin lit je api. Enggo jelas tah la? Aku la enggo beluh, sangkut denga kuakap. Iya, iya. E maka ningku petandaken dage Yesus ndai. E ma Yesus ndai nge musti sipetandaken ise ia. E maka sipetandaken ia. E maka kerinana buku enda sada ngenca tujunna, gelah sitandai ise kin Yesus ndai. Ya, labo gelah tingkah lakuta berubah. Maksudndu kuga? Pelajari buku. La perlu berubah tingkah laku. Melo pernah katakenndu, "O nurung, o lau," ya, melas kam kari, ini melang. Malah perlu. Peturut saja. Erdekahna kari kuga? Erkerahna banna. Enda bedana sitik. Ya, adi tuhulah bas, e lo banci sini. Adi tamalah bas tungku ndai, adi tuhulah Yesus bas, e labo tuhu. Kecuali nimpetindu, enggo kam pergeh ma bage ngenca. Jadi la ia banci netral, la ia banci seri lalap. Iya. Iya. Tapi labo e ma, ngono kuidah imanndu mejile sebelum aku lupa. Ban kubanci catatenku ma. Iya. Enggo seh kinitekenta bagi kiniteken kalak abad pertama. Ya, amin age lang si khotbahta ma bage. Khotbahta enggo seh. Ma banci khotbahta seh. Oh, kita lenga, ma banci nge. Lagi lebe bage. Khotbahta enggo meseh ma. Iya, kita gia langa seh, lalu dalih. Ya, ai, bagenda, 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 bagenda ka aku je. Tapi bas sada wari kari seh, asangken la pernah ceritaken. Enda mau seh ceritana. Enggo ya. Lit denga sungkunenta, enggo lit pe andu lakar ma pe akam. Ya. Iya. Sak banci kari kukataken mbue, tapi la ka bo keri erguna. Saja enggo kuidah, enggo kuidah, enggo kuidah ma. Labo kepeken banci adi suanken la turah. Ban la suanken nge maka la turah. Ya. Ya, adi suanken la turah. Berekenlah contoh maka la banci la ikut kalak nge kam. Nimai warina nari ngenca. Lang lo banci la ikutkenna, ma idahndu la ikutkenna. Adi la ikutkenna uga, tadingkenna, lo banci kita erteman lalap. Ya, e maka Judas labo lalap, lo banci erteman lalap ras Tuhan Yesus, dungna dayakenna me, ban la ia lit netral. Ai bagi nurung ndai, la kin banci sinik ia. Adi litlah je apina, lit la ulas, la banci sinik. Engkai makana tanamkan sajalah berita Injil, la banci la erbuah nge, la banci la. Otomatis. Iya. Enggo bias mamaku lanai kuteh jang adina. Oi, kai? Oi, Lydia. Ue. Oh, iya, iya. Sada Kesah Si Badia, sada kedah Kristus, sada Kesah Dibata. Ma lit, telu gelar ko kak je. Kesah Dibata. Me bas Pustaka Si Badia? Ya, Kesah Kristus. Ue. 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 La lit bedana. Seri. Ya. Ya. Seri ya. Saja penggunana pasti lit. Ya, ya, sada Kesah. Ya, sada Kesah. Maka sikapen ngakapndu kam, enggo alokenndu Kesah Si Badia, sanga begindu Injil. La lit bedana, seri. Ya, saja uga menggunakenca Kesah Kristus ngalangi kami, Kesah Dibata ngalangi kami, encege berekenna me alu pengelihaten. E pe Kesah Dibata ka nge mimpin perjalanen geluhna. Ya. Ngenca la lit bedana. Seri. Pengungkapenna berbeda. Kemungkinanna dalam terjemahan sada nge ngenca saja uga erbanca makana siangka. Lenga kunin ko kak seri nge, sada nge ngenca. Kesah Si Badia. Kesah Dibata. Allah itu adalah Roh. La lit bedana. Enggo kai nari sungkunenndu ya? Ulin kam nungkun asangken kutambahi. Enggo bias kakndu? Sada, adi bage, lit, adi bage Priskila ndai pang yang ngasamken kesahna, aku la ateku jadi kalak Kristen ngasamken kesah. Aku ateku jadi kalak Kristen gelah ku surga nge aku. Uga? Ue, gelah temani Dibata aku. Banci. Masuk kita golongan sada e, mana mesera. Kerja-kerja pe lit biak senina, biak kalimbubu, anak beru. Apalagi ka biak Dibata si mada kuasa, enda kerajaan besar enda. Gelarna pe kerajaan Allah, kerajaan Kristus. Masing-masing lit kari dat saja, oke. Enggo sioge dage sitik nari. Ya, enda sioge bas bahanku enda. Jadi enggo lit bahan PA-ndu ndai? Enggo, oke, enda kari banci ka sisungkun cuba. Ndai si kuakap bicara enda ndai lo kerbandu dung pe. Kai ndai cuba turikenndu dageken Yesus si enggo ietehndu e ma. Tapi jamku enggo jam 10. Lo dalih ya, kubacaken lagi kerinana kal kuuraiken ma. 1 Petrus kuban, kuakap si la gedangna, ya. Tapi adi sungkunndu aku bas totongku, bage ancik dakndu kari mulih. Gelah ibereken Dibata pengangkan dalam situasi kegeluhen pernanden. Itulah yang dalam pikiranku. Aru erlajar enda, bereken Dibata man bandu pengangkan. Uga kin corak nggeluh si itetapken Dibata ndai. Ya, itulah dia. Bagi api ndai, ia me kari mbentuksa nurungna ndai jadi kerah. 1 Petrus pasal 3, lit je pitu ayat ya. Nah, 1 Petrus pasal 3 ayat, lit je pitu ayat. Ndehara ras perbulangen si iajarken Petrus ya. Ya. Kai nge banci sieteh dalam bagian firman Tuhan ini, ayat 1. Oke. Bage pe kam, o ndehara, patuhlah man perbulangenndu, gelah adi lit perbulangen si la tek nandangi Kata Dibata, banci ia jadi tek erkiteken lagu langkahndu, aminna gia la kam ngerana sengkebabah pe. Enda sulit ngukurkenca. Uga ia banci erkiniteken aru ngenin lagu langkah. Ya, lagu langkah si kuga kin iarapkenna, oke? Sabap idahna, matana ma, idahna. Sabap idahna nge maka mehuli ningen mehamat lagu langkahndu. Enda la cupingna megi. Berarti enda Injil ndai masuknya dari mata, bukan dari telinga. Idahna. Ya. Enda ma di Petrus ya, sebab idahna nge maka mehuli ningen mehamat lagu langkahndu. Ya, maka ayat 3. La perlu ibahanndu barang-barang tambahen si arah darat guna nambahi jilendu. Jadi enda lit ka larangen. Jadi bas bagianku enda patuh ma. Kai idah perbulangen e maka mehuli ras mehamat kam. Jadi idah perbulangen tandai kita, enda me pernanden si mehamat ningen mehuli. Ya, labo arah babah. Nggih, ma? Tapi katakenna jenda, la perlu ibahanndu. Kurangi sada enda, ma. La perlu ibahanndu barang-barang tambahen si arah darat guna nambahi jilendu. Umpama i bas kam pejile-jile bukndu, makeken perhiasen emas, ntah pe makeken uis mejile. Ayat 3 enda larangen. Ayat 4, tapi bahanlah. Enda suruhen. Suruhna kita. Tapi bahanlah, maka jilendu e rehna i bas pusuhndu nari. Kejilen si la ermasap-masap. Jadi lit kejilen dari pusuh, dari dalam hati. Kai e? E me lemah lembut. Enda me karakter si rehna i bas Kesah Si Badia nari. Lemah lembut ningen ukur teneng. Kerinana manusia merincuh, ula guntar. Teneng dalam kegeluhenna. Gundari enggo terbukti enda. E maka lit kafe ma. Inganna kundul je tenang ia. Ya, gundari inilah semua andalan dunia. Ya, lit banna inganna sikap, penatapen tah kai bagelah. Tapi gelah je tenang je. Sakna lanai jelma akapna meriah gejek. Maka tenang jenda. Maka dua berekenna jenda ma, 4 ma. Tapi bahanlah, maka jilendu e rehna i bas pusuhndu nari. Kejilen si la ermasap-masap, e me lemah lembut, ningen ukur tenang. Enda me kejilen si meherga kal i lebe-lebe Dibata. Aku la kueteh enda nguraikenca. E maka ningku ndai bas totongku, enda me kuakap rahasia, maka kam kari ndatkenca. I ja kin kejilenku gelah banci meherga i lebe-lebe Dibata ndai? Sada kelemahlembuten, sada ketenangen. Ia, enda me si meherga. Alah enda nge banci memenangken nina ma. Ya, e maka sanga aku persiapkenca enda, enda lo banci aku njelaskenca. Soalna kejilen secara khusus bas lemah lembut. Sa melala kari, adi kai pe nina ueken tah lukinna ka. Muka kita perjatina, kapna ka kita diberu tukur-tukur, macam-macam. Tapi Alkitab tidak mengatakan demikian. Ya, la lit harga dirinta pe, enggo macam-macam je. Si ikataken Dibata ndai enda ngenca, e me kari si meherga i lebe-lebe Dibata. Alu enda me, ayat 5 bana ma. Alu enda me diberu-diberu si nai si erkiniteken. Enda masuk ka kiniteken, ya. Dingen erpengarapen man Dibata. Ipejilena bana alu patuh man perbulangenna. Sulit e. Sulit. Tapi banci kari kam ndatken rahasiana, makana totongku enda gelah ditemukenna min rahasiana si ikataken Alkitab enda, i ja makana banci italuken. Sakna renungenta pertama, megegeh nge pernanden, ma bage sange ceritanta. Enda pe bagena makana tuduhkenna gegehna. Ya, alu enda me diberu-diberu si nai si erkiniteken, kiniteken la banci kurang ma, dingen erpengarapen man Dibata, ipejilena bana alu patuh man perbulangenna. Sara pe nai bage nge. Patuh ia man Abraham, dingen igelarina Abraham tuan. Enda banci ngudatndu sitik-sitik. Ia tuan, kita budak. E maka ningku ndai ja enda kedatna rahasiana pernanden enda, maka na banci jadi kata Dibata enda bas geluhna. Ya, e maka banna teladanna Abraham. Ya, patuh ia man Abraham, katakenna pe Abraham ndai ise? Tuanna. Berarti si man bana Sara ise? Oh, budak. Kam pernah igejapndu kam nggit jadi budak? E kak lebe pertama. Ntah lang. Jenda rahasiana ndai maka ningku ndai, rukur ndai aku sangap, enda sangap kupesikapken enda ma. I ja kari dat pernanden enda ndia rahasia kinirajan Dibata bage. Ya. Lit kak jenda anak perananta nungkun aku. Nungkun aku, "Kuga bandu ngaturken gereja enda, Pak?" nina. Ban idahsa, Bible Camp tidak bayar. Ise saja jenda tading, la nggalar. Kerinana gratis. Reh kebaktian, tidak pungut biaya. Bible Camp, jalan saja terus, ise pe banci baba. Kuga bandu ngaturkenca, kata. Kukataken, ban enggo kudat rahasia kinirajan Dibata ndai. Ya. Sanga camp si lewat, asa enda biayana, mau ke? Lo dalih ateku. Kari ujung tahun kunin, asa kai tading, reh buena ia, melabuh kurang. Ya. I ja rahasiana bandu ngelayani perjanjian enda, katanya. Maka Bible Camp pe, remaja, pemuda, keluarga, Natal, Paskah, la perlu kolekte. Jabatndu rahasiana, kata. Gereja si deban pungut kerinana. Adi lang banci empat kali pe ban durung-durung, e pe la ka bias. Dungna enggo medanggel. Sen lalap man cakapenken. Ban ia bayak bas sen, maka icakapkenna. Ma bage khotbahta minggu si lewat, kita ban bayak bas kata Dibata, e saja sicakapken. Bagenda me jadina kalak si la bayak i lebe-lebe Dibata ma bage ndai. E maka bayaklah min kam bas kata Dibata ndai. Enda si genapi, oke. Ya. Sakna ia kuakap bandingken ras kalak si deban. Bandingken uga kercarana, oke. Ya. Kok datang saja la nggalar. Jadi aku mau kupindo kam gelah pangan gua. Ula la ntabe, gelah sehat ia, oke. Sa enda ngenca kari kesempaten nuduhken kekelengen man bana, oke. Nina ka, la kasi irit. Lebih-lebih la kurang, oke. Janari kari rehna, kerinana enda. La lit bagi sada pe kalak. Kalak kerinana pungut. Kurang bue man punguten nge. Emang sanga pasu-pasu kita barong kersap kukataken. Ya. Gelah ula kari rukur ka ia, amplop penganten kate kuka. Nah, ban kita mereken pasu-pasu, labo nggaruti ia bage. Labo ngerugiken ia, dibancilah, Dibata tanda masu-masu ia, e ngenca ate tanggelo, labo gelah si buat ka kesempaten, gelah ia si pindoi kerajangenna. Bicara bagenda kari datndu rahasiana, ntah enda kari maka enggo banci jadi si mbaru teko. Enda usur mesti pelajari. Tapi ntah labo kari banci sependapat kita, bas kalimat enda nari kudat rahasiangku nggeluh i tengah-tengah keluargangku. Ndai sungkunndu aku, uga bandu carana ngaturken perjanjian Bible Camp tidak bayar peserta. Ya, lit rahasiana. Ya. Ya. Jadi kam pe kari banci sanga si ogenda, jenda ka seharusna aku hidup bage. Makana banci enda terjadi. Sa enda iarapkenna ma jadi. Enda arapkenna jadi. Enda kuasa pernanden ndai ma bagi kin bahasa cerita enda. Kuasa pernanden ndai makana la pe ia ngerana, si la lit, si la nggit megiken kata Dibata ndai kari, nggit megiken kata Dibata. Ya. Enda beda ras Apolos ndai, ras Akuila ndai la seri. Ya, emang ndarat ma bage, enda ma ku bas. Ya, siogeken si ndai enggo kubahan jenda bahanna. Kai nge idah perbulangen maka mehuli ras mehamat kam? Penungkunen e, banci turikenndu. Enda kuban maka idah perbulangenku e, aku mehamat man bana ras mehuli aku. Sa ayat 2 ndai ma bage. Sabap idahna nge maka mehuli ningen mehamat lagu langkahndu. Ya. Sioge kas terus, kala ula keren kasa kita banci kurindu kari. Alu enda me diberu-diberu nai si erkiniteken ningen erpengarapen man Dibata, ipejilena bana alu patuh man perbulangenna. Sara pe nai bage nge. Patuh ia man Abraham ningen igelarina Abraham tuanna. Enda mengenai keduduken ma. Iya. Tuanna banna Abraham ma. Kam pa ngatakenca enda tuanku? Erjabu ertina lit tuanku bage. Adi la erjabu ma la lit tuan, tuanku sada ngenca, Tuhan Yesus lah. Enda enggo tambah tuanku man hamaten, mo gene benda, maka idahna uga mehamatna kam, ras uga ka dene ndai, iya, mehulina kam man bana. Ya, enda rahasia kiniteken i bas keluarganta. Ndai kukataken uga rahasia perjanjian enda maka na banci erban kem kai pe la perlu kita mindo man ise pe. Ya, labo kari kurang. Akhir tahun nin buen kang kari sisa sen, bicara pake pe kerinana, labo kari kurang. Nderbih 10, tahun seri kari enggo 20. Emang la ya banci kurang. Ya, padahal anggaran belanjanta labo tanggung-tanggung. Rahasiana. Enda pe kari tadatndu ke rahasiana totokenndu teku. Seterusken nai piga gundari, kam me genduari anakna si diberu. Adi uga. Adi idalankenndu perbahanen-perbahanen si mehuli, dingen la kam mbiar i bas kai pe. La ia mbiar. Ya, ban enda kata Dibata ndai. Bage ma? Bage pe kam, enda enggo bage pe kam, o perbulangen, enda ma enggo lain ma. Ya, jadi bas urianku enda la melala. Kai nge banci sieteh bas bagian firman Tuhan enda? Sada, patuhlah gelah arah tingkah laku banci perbulangenndu ndai erkiniteken. Dua, kai nge iidah perbulangen ndai i bandu, maka idahna kal kam mehuli ras mehamat kam man bana? Ayat 2 ka e. Kai si meher, kai nge si perluna, enggak, kai nge si la perlu? Ayat 3, la perlu arah darat si pejile man banta. Empatken, tapi bahanlah jilendu rehna i bas pusuhndu nari, si la ermasap-masap, e me lemah lembut, ukur tenang. Enda meherga kal i lebe-lebe Dibata. Jadi bicara gundari enggo rukur kita masing-masing ma, enggo banci idahndu kai bandu i tengah-tengah keluarga. Sada, banci nge idah anakta kita tenang nge kegeluhenta. Idahna nge kita lemah lembut, labo merampus bage tabiat si ndekah. E maka ningku, ndai la aku beluh enda ngurikenca ningku. Tapi totongku e me, la banci datndu rahasiana, sebab kam ngenca ngetehsa. Ya, uga ngaturkenca makana jadi si ibereken Dibata ndai man bandu. E maka ndai kukataken, ibereken Dibata ndai man bangku pengangkan, bagenda ngaturken gereja perjanjian enda bage. E maka kubahan ngaturkenca, erdalan kuidah bage sura-surana ndai, lau bage sura-surangku bage. Ya, enda pe kari banci ugendu lihindu, janah ndu ertoto, ijaken rahasiangku. Ayat 5, erpengarapen, erkiniteken man Dibata. Ya. Enda me ipejilena man bana. Peduaken, la aru atena kai pe. Ia, patuh ia kai pe la mbiar. Ia. Enda ngenca banci tambahindu ayat 6, ayat 6 ma labo man banta, enda man perbulangen. Ia. Enggo bias siakap renungenta i bas padan si mbaru enda. Enda ngenca katakenna. La gedang. Eng Petrus, Petrus ngenca enggo erjabu. Paulus pe enggo erjabu, tapi kemungkinenna Paulus ngenca ge ia jadi kalak erkiniteken, lanai erjabu. Paulus menurut peraturan sebagai orang Parisi, orang Saduki umpamanya, sebagai murid Gamaliel, pasti nge enggo erjabu. Tapi ngenca ge erkiniteken, ikatakenna i bas kitab Korintus, maka tirulah aku. Maka ia labo lit kal pengalamenna bas perjabun, Petrus ngenca si gedangna. Ya, i bas jaman Petrus enda kepeken buen pernanden erkiniteken asangken perbapan. Maka pernanden isuruhna uga makana banci perbapan ndai tengah-tengah jabu, banci erkiniteken kuga ngabarken Injil man bana. Alu konsep banci dandu. Petrus enda ma orang Israel denga kal ia. Diberu la lit ergana. La ikira lima keturunan itu pe dilaki ngenca ikira. Diberu labo ikira. Tapi i jenda ikira ia guna nelamatken perbulangenna. E maka berubah ia ningku ndai. E maka kubaca ka pe ulihi, la ku beluh nurikenca. Kemungkinenna enggo ka bagi si ndai. Enggo pe tama nurungta ndai la kin lit apina teruh nari. Timai pe lalap labo pernah idah perbulangenna mehamat kal nande si anu enda man bangku, nca ge bertobat bage. Nah, sering cerita Tuhan Yesus nca mbue. Tapi hamatna man bangku ras patuhna labo lit. Sering kuidah lalap bage. La lit terjadi. Yesus na ceritakenna, tapi Yesus si iceritaken e la lit bas ia bage. E kap bedana enda. Enda ma bas ia lit, ya enda banci menang. Kuliga koge. Cege si akhir toto kita. Bage pe kam o ndehara, patuhlah man perbulangenndu. Ntah uga patuh la katakenna jenda, pokokna patuh. Gelah adi lit perbulangen si la tek nandangi kata Dibata. Kai kataken kata Dibata e? La tuhu ena nina ma. Banci ia jadi tek erkiteken lagu langkahndu. Jadi idahna reaksi kata Dibata ndai bas geluhndu, e ngerbanca ia banci tek. Kata Dibata banci si jadi teki erkiteken lagu langkahndu, aminna gia la kam ngerana sengkebabah pe. Konsep orang Jahudi. Sabap idahna matana. Sabap idahna nge maka mehuli ningen mehamat lagu langkahndu. Ia, enggo mbiar ia ban ulina kam. E kuakap jenda, bagi Dibata e, uga ulina man banta, dungna enggo mbiar kita ngenen ia. Ya, e maka sambungna, la perlu, enda la perlu. Ibahanndu barang-barang tambahen si arah darat guna nambahi jilendu, umpama i bas kam pejile-jile bukndu, makeken perhiasen emas, ntah pe makeken uis mejile. Tapi bahanlah maka jilendu e rehna i bas pusuhndu nari. Kejilen si la ermasap-masap, e me lemah lembut, dingen ukur teneng, la ia mbiar. Jadi banci ka kubayangken pernanden enda bagi ingan cio. Udan ras galumbang, adi kiam ia ku kita, mis lit datca ketenangen. E jenda isina. Berikutna, enda me kejilen si meherga kal i lebe-lebe Dibata. Alu enda me diberu-diberu si nai si erkiniteken ningen erpengarapen man Dibata ipejilena man bana patuh man perbulangenna. Ya. Ngasa ja patuhna la katakenna je. E maka ningku ndai la beluh. Kuakap ise pe la beluh roh njelaskenca enda ngasa ja harus patuhi perbulangen. Saja perbulangen idahna maka kam patuh man bana. E nge si perlu. Bicara lawanindu pe banci idahna kam patuh man bana. Bicara la pe lawanindu banci idahna enda labo payo e, labo patuh e bage. Bas si enda patuh, bas si debanna ke labo bage. La idahna. E maka ningku ndai uga bandu rahasiana maka idahna patuh kam man bana, mehamat kam man bana. Enda nge si rahasia i bas Dibata ndai, e maka ningku ban nandingenna kuga ngaturken gereja, ibereken Dibata rahasiana, bagenda ban ngaturkenca bage. Enda pe rahasiana jenda. E maka labo banci ise pe ngajarkenca kuakap. E maka labo lit berhasil bimbingan keluarga. La lit berhasil. Sa rahasiana kari bagi gereja ndai. Ya. Labo lit teorina. Ya, tapi uga meletakkenca maka idah perbulangen ndai mehamat kam man bana. Sa e kal ngenca kepe kendaramenna. Mehamat kam man bana, tenang kam, lemah lembut, e me si idaramina alu bage. La pe kam ngerana, banci kari ia tek man kata Dibata e, e maka enda rahasiana ndai kuban. Ya, kam pe ma labo tehndu ka maka bagi carana hidup. Adi gereja si deban kerinana, bagenda, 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 bagenda peraturna. Kok kami berbeda? Ban rahasiana je. Ya, adi rahasiana benar, meherga i lebe-lebe Dibata ndai. Berarti kam sebagai pernanden, meherga kam i lebe-lebe Dibata, ban meherga kam i lebe-lebe Dibata ndai, tercapai arah kam si isura-surakenna ndai. E maka ningku ndai enda me totongku man bandu, kuga maka min pernanden kami enda datca rahasiana. Si enda kap rahasiana bage. Ya, lang sekolah teologi aku kuga ngaturken gereja, labo lit sada kal pe bagi gereja ntenda iaturken. Adi menurut peraturan sekolah teologi labo bagenda. Ya, aku ma sada bulan erlajar kepemimpinan gereja. La pernah, la lit sada pe si kupelajari marenda pake jenda. Si kupake jenda, si bas Dibata nari. Bisa uga pe kari bandu, uga carana ku patuh man perbulangenku, dibagahi, la lit ise pe beluh ngajarisa. Saja kari idahna, maka kam mehamat man bana, i je me maka enggo ia nggit megiken kata Dibata ndai, sebagai kam pernanden si erkiniteken, ras si erpengarapen man Dibata ndai, e meherga bas Dibata ndai, e mpake Dibata, erbanca ia berubah. Ya, ya. Enda me rahasia kerajaan Dibata ndai, makana ndai kuogeken saja, la pe gedang waktuna, sa e ngenca totongku, datca min rahasiana. Sa enda kal kataken Dibata. Lang melalang kita enda, patuh me bage. Ya, patuh-patuh. Labo patuh, patuh-patuh. Adi ngasar dakan nggit ngaku patuh. Tapi si debanna, labo tuhu, patuh ka ningen, enggo. Maksudku ndai, la, enda la si man cakapenken je. Saja angkandu maka bas pusuhndu kam patuh. Jadi ia pe angkana maka kam patuh ras mehamat man bana. Ia menilai, labo kam menilai maka kam, kai nari kin kurangna patuh aku man bandu, Pak, nina. Tuh, semer sepatu, tukang semer sepatu ke 5.000. Labo je rahasiana. Rohna ndai menangkap. Patuh ia man bangku. Jadi enggo lit. Maka lit arah teruh ma bage. Ya, bage pe kamu perbulangen. Nggeluhlah man alu dem pengertin. Enggo turah pengertin perbapa ndai. Lang la turah pengertinna. Ya. Badandu kebudayanta jenda, kede kopi ngenca makana mengerti jelma. Enda perbapanta pengertinna kede kopi. Ya, maka meriah kak nanti bual. Ban e seri pengertinna. Gua kan da jong tanda sekalenda, nah, ih, bagenda, bagenda, gua kan dari mondu ndai kita. Lit je teman erbual. Adi rumah, la lit teman erbual. Arah nggule, arah enda nonton HP, arah enda nonton TV, anak arah mengerjakan PR, la lit temanna. La kita mengerti ia. E maka la turah pengertinna. E maka di jenda, adi enda sidalanken arah datas, ndarat ku datas teruh enda. Bage pe kam, o perbulangen, nggeluh kam alu dem pengertin nandangi ndeharandu, turah pengertinna. Janah arus iangkandu, turah ka pengangkanna. Maka gegehen kam asangken ia, mehamatlah kam man bana, turah pengertian, mehamat. Sabap ia pe radu nge ras kam ngaloken kiniulin kegeluhen si ibereken Dibata. Bagendalah perbahanenndu, gelah ula lit ngolangi pertotonndu ku Tuhan. Enggo duana mejile. E maka labo kita ngatakenca aku mehamat man perbulangenku, labo kita. Perbulangenta ndai nge ngeninca, maka memang ia mehamat man bangku, ras memang kin ia lemah lembut, oh, bagenda ceritana. Ia nge menilaisa, labo kita ngatakenca. Enda me si meherga i lebe-lebe Dibata. Arus enda ngenca banci masuk kuasanta ndai. Iya. Enggo bias kakndu, lanai kam kuajari uga mehamat. Ban labo gol. Mehamat, ya, sepatuna pe sicuci kang, bajuna pe setrika ka, sitama ka nakanna, sitama ka kopina, kai pe sitama kerinana, e mehamatta. La mehamat e. Enda inem arina ndi, gelar kam pedasna ku jua bage. Malah mehamat. Itu roh lemah lembut. Ya, itu roh yang berasal dari Allah. Dibata ndai ma bage mana ngerana man banta. Ya, e maka siangka, oh, enda kepengen suri-suri Dibatangku ndai, ateku. E maka ndekah nge kuban, maka kudat uga rahasiana ngaturken gereja enda. Adi lang la lit sada pe contohna. Contohna, pendeta di atas, majelis di bawah, jemaat man perasep, bage ngenca. Itu peraturan. Labo lit peraturan, kulayani kam, berkorban aku man bandu, kutama tehndu, la lit e. Itu bukan pemimpin namanya, itu budak. Ya, jadi berbeda carana. Ya, maka ningku ndai banci kedatndu rahasiana, oh, enda kepeken kurangku. Mehamat ngaku, tapi secara roh sebenarnya belum mehamat aku. Tentu secara roh ma, kugejap langa bo ku mehamat man bana, labo, lo nggit patuh man bana. Saja bas batas-batas tertentu kali ya, mehamatlah bage. Tapi dikataken mehamat total, bagi aku mehamat man Yesus, e labo tuhu bage. Padahal Abraham, nina Sarah, Abraham kadena? Tuanna. Arus ade me banci berkembang sikapta si payo ndai, enggo sidat rahasia Dibata ndai bas geluhta, e makana banci kita masuk. I je enggo patuh kalak. I je enggo idahndu, oh, bagenda kepeken man Dibata ndai, adi kudalanken enda. Anak-anak pe enggo lain. Ban enggo idahna bas kita pe berbeda. Iya. Ya, kari lit denga sada nari jenda, sada kata kunci kuakap i jenda, Kolose. Kuakap lebe, la lagi kari sempat kal kerinana ma. Enda me si terakhir kuakap. Mengantusisa sada Petrus pasal 5 ndai kuakap, pasal 3 ndai, ayat 23, Kolose terus ma. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kurasa ini kata kuncinya. Ya. Kai pe si ibahanndu e, bahanlah e. Labo man manusia, tapi man Tuhan. Jadi kuban enda man bandu, ban enda kuban man Dibatangku ndai. Labo ban kam perbulangenku, tapi man Dibatangku ndai nge kuban, man bandu kuban. E maka kerinana si kulakoken enda lemah lembut, panjang sabar, tah kai gia, ban gegeh Kesah Si Badia ndai nge maka e kuban man bandu. Endalah pengertianta, e kuakap banci jawabna. E makana 24, kamu tahu bahwa dari Tuhanlah kamu akan menerima bagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Nah, Kristus adalah Tuhan dan kamu adalah hamba-Nya. Upahku lo bas kam nari, upahku bas Tuhanku ndai nari. Kuakap adi enda enggo banci sidat sitik lagi ya. Ya, kuakap enggo banci sigejap. Ya, sanga reh kade-kadenta ndai, e kak la pernah begina. Engkai maka kudilondu ku jenda, Pak, kata. Maka pelajari kami, oh, Saulus, Saulus, engkai maka aku iayak-ayakndu? Ma beginina. Ise kin si ayak-ayak Saulus ndai? Labo Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus la pernah pisahkenna geluhna ras ajar-ajarna. Emang enggo bagus mes pengertian ma. Maka si kubahan enda man bandu, lo man bandu kubahan. Man Tuhan Yesus ndai nge ban kam pe ajar-ajarna. Enggo mis ganti pengertianna hidup di dalam kalak si erkiniteken ndai. Ya, jadi banci kari enda, janah ndu ertoto, i ja kin rahasiana enda atendu. Adi enggo kari idahndu rahasiana, kuakap enggo datndu bagenda kap carana si ibereken Dibata man bangku. Dalanindu. Jadi banci idahna, enda enggo kap ken lain, lanai bagi si enggo-enggona. Memang tuhu-tuhu nge Yesus ndai enggo bas ia bage. Jadi, erbanca kari si la nggit ndai jadi nggit. Sada jenda kata si sulit kal. Aku pe la ting kuakap. La iangkana. Tendu cakap Karo la iangkana. La lit pengertinna. Aku hampir putus asa aku mengertikan ini. Ya. Ya. La angka, la erti. Secara luar sieteh, tapi situhuna labo sieteh kai bas bage. Ya, itulah sulitnya kal kuakap. Ya. Makana labo banci iajari kam, la banci. Kecuali Kesah Si Badia ngajari kam, datndu kari rahasiana, enggo kudat sekalenda Dibata, bagenda kepeken harus ban. Adi Bapa Joshua tehna uga ngaturken perjanjian enda ngasa genduari, kami pe kari teh kami kang, dat kami kang rahasiana gereja kami sekitik enda keluarga kal ngenca. Banci kal nge kari la teh uga ngena ate Dibata, bagelah kari banci terjadi. Lang adi sinode la kap bagenda cara ngajarken gereja malah. Berapa gaji pendeta? Berapa uang pensiunna? Enggo ban kena rumahna, kula kari metua ia lat ngena medem bage. Ekaken pengaturan dari atas. Ya, reh ningku, kuakap labo payo ena man bangku, man bandu cocok, man bangku la cocok bage. Ya, engkai? Ya, Dibatangku ndai kap ngaturken geluhku, labo enda ngaturken. Adi la perlu rumah nina Dibata ndai, ma labo ku perlu rumah, engkai maka aturken rumahku. Ma bage? Ma Dibata ndai ngaturkenca. Lo pedali rumahndu nina, ma la perlu. Adi ban nina ban, adi lang nina ma lang. Bage. Ma la lit kesulitan daripada digariskan semua, mencegah kari enggo jadi pegawai negeri lah kami, ma bage. Engkai maka enggo rumah dinas ban rumah gereja. Lanai rumah gereja ban rumah dinas. Enggo kari gantian bage. Jadi enggo banci kari mbue pengangkanta. Oh, jenda kuakap rahasiana. Maka lenga kudat. Enggo pendek aku ertoto, lenga kudat. Tapi sekali enda kuakap banci kudat. Zaman sekarang, zaman gundari si paling sulit tentu. Bicara ukur kam rumah tangga ya. Nindu saja kari rumah. Manlah restoran, aku ikut perhatikan. Babana anakna ku restoran, man ia restoran. Enda pernanden, enda perbapan, enda anakna, enda anak. Empat HP-na. Bagenda kerinana nimai nakan. Dung man, janah man e pe bagenda ya. Kai kak ndu terjadi? Dalam bahasa Inggrisnya itu terisolasi. Dalam dunia yang rame enda, enggo ia lawes ku kerangen, i ja pe la lit temanna ngerana. Nindu kari perbapandu rumah da kam. Maka di perbapan ku rumah ia, ulin kal nge cupingta, ceritaken ku ja kam ndai. Gelah meriah akapna, lang la lit temanna ngerana. Kede kopi pe la ngerana. Aku ma enggo usur kunin daerah-daerah genduari si isiapken guna untuk main HP saja, la lit je jelma, ia saja je si sada, melungen. Melungen maksudku, nterem nge jelma tapi sora kai pe la lit, kerinana HP, kerinana komputer jenda. Ada yang erjudi, ada yang begini, begini. Jenda pangan, janah pangan itu bagi lagi. Ma enggo melungen geluh, itu jadi sepi hidup. Jadi banci kak ndu meriah kak perbapandu rumah cerita. Ini satu kuminta. Banci kak ndu meriah kam cerita rumah ras anakndu. Piga jam kam cerita rumah ya. Ntah lanai lit cerita rumah. E kak maka belakang, ula kena man sekalak-sekalak, katakan. Musti kita man sada sekali man. Banci nge kari kita jumpa. Reh arah buat nanakanna. Dung man lawes ia, reh arah buat nanakanna, lawes ia. Ma enggo bubar. Maka kubana ndai adi lit dua telu kalak ncakapken kata Dibata, maka ia i je. Ma enggo kuperkaya ia Maka bayak ia i bas lebe-lebe Dibata ndai, dicakapken denga, maka reh penampat Dibata ndai. E maka adi lanai bo kam man ras-ras, perbapan leben man, pernanden ka leben man, anak-anak ka leben man, e kuakap enggo lanai bo payo e. Ue, enggo restoran gelarna rumahndu ndai. Restoran. Tentu restoran. Ise pe banci reh, ise pe banci man, ise pe banci lawes. E labo rumah tangga gelarna. E restoran. E maka pikirkanlah sebelum terjadi lebih parah. Ya, usahakanlah sekali lagi ya sada wari ras man. Emang, oh iya, Muhammad ka enda tena ma bage. Ya, e radu kita man. Lit denga kai ndai komunikasi ras anak-anak. Apa nilaimu nak, kuanten piga ko ndai, macam-macam lah ma bage. Iya, kai ban gulenta sekali enda, kam enda, enda bage. Lit denga persekutuan, meriah kapna. Ya, adi lang lanai banci. Lalah enggo sangkut kita je genduari. Lanai pernah kita man ras anakta. Lanai pernah kita man ras perbulangenta. Ia sisada, aku ka sisada. La sedap man rumah, lawes ku bayu panggang. E, mala angkandu, bas ia kai terjadi? La turah pengertinku, kuga carana menghamati ia. Ya, e la kueteh, tapi enda me sada kuakap banci ipake Dibata jenda kepeken rahasiana keluargangku enda, uga kuban carana nggeluh. Enggo biasa akap, kuakap totongku ngenca. Enda kal ngenca permendanku, gelah bereken Dibata uga rahasia keluarga ndai banci. Ya, datndu rahasiana uga ngaturkenca. Ya, enda kari, enda maka si murah-murah kal si pelajari ma. Semen Petrus gendek kal patuh man perbulangen, kai rahasiana je? Ah, luman patuhna. La dale ma bage. Tapi lit kerinana dampakna. Adi la bandu bagenda, ku je kari lawesna. Adi bagenda bandu, ku je kari lawesna. Banci turah pengertinndu bagenda, makana banci jadi enda bage. Ya, ibereken Dibata kari rahasia kerajaan Dibata ndai cara kegeluhen i tengah-tengah jabunta. Kiniteken, pengarapen, tingkah laku, ma bage ndai. Nah, toto kita. Labo mbue banci ieteh kami. Ban kami pe manusia ngenca. Tapi lit Dibata kami, e maka kami mindo man bandu. Tuhan, kami me pernanden. Uga ban ndalankenca katandu ndai. Enda rahasia si terbesar. E maka banlah rahasiandu ndai dat kami, dungna terjadi pengertin. Dungna terjadi, idah perbulangen kami ndai memang tuhu-tuhu nge kami mehamat man bana. Banci kataken kami pe, ia tuan kami. Banci gejapna bas pusuhna. Enda me rahasia geluh si ikatakenndu sekalenda. Tapi ngaku nge kami, lo kami beluh ngantusi ise. Tapi banlah e jadi, maka adi lit perbulangen la nggit megiken kata Dibata, aru kata sada e kari banci imenangken kami, sebab enda ikatakenndu gelah enda idalanken kami. Bujur Tuhan kami Yesus, berekenlah rahasia si tuhu-tuhu, si uga erbanca makana si la nggit megiken kata Dibata ndai, dungna kari banci nggit megiken katandu ndai. Isembah kami Kam, Tuhan Yesus, ras ban Kam ngenca Tuhan kami, man bandu ngenca kami mindo penampat, sampatilah kami, gelah banci dat kami rahasia, uga makana banci i tengah-tengah jabu kami, si setidak-tidakna icakapken kami katandu ndai, bicara lagi usursa, tapi lit waktu-waktuna. Bere kami Tuhan Yesus gegeh gelah enda banci terjadi, gelah bayak kami i lebe-lebe Dibata si tuhu-tuhu. Bujur Tuhan kami Yesus, sembah kami Kam. Amin. Jadi enggo bias.